Kalau kalian hanya ingin melihat tutorial editingnya, langsung saja ke menit di bawah ini. Hello boy, kembali lagi bersama saya Tegar di channel Tegar Boy. Dan pada video kali ini kita akan membuat video seperti add tempat bercakap. Yang mana biasanya itu videonya itu menggunakan efek suara seperti suara dari telepon gitu boy. Dan juga videonya itu biasanya santai-santai gitu boy. Yang bisa membuat penontonnya itu baper-baperan ataupun nostalgia gitu. Dan pada video kali ini kita akan membuat video seperti itu hanya di Android ataupun di HP ataupun di smartphone saja boy. Ya videonya itu seperti ini. Lagi ngapain bro? Udah lama nih gak lihat di tongkrongan. Biasa. Pagi ngedit, siang ngedit, malam pun ya ngedit juga. Ya gitulah, namanya juga editor. Untuk dapat membuat video seperti tadi, yang pertama kalian harus mempunyai rekaman audionya terlebih dahulu. Yang dimana kalian bisa mendapatkan audio seperti dalam telepon dengan menggunakan fitur rekaman yang tersedia pada telepon, sehingga kalian bisa merekam percakapan kalian di saat menelpon. Ya, seperti itu. Dan bagi kalian yang tidak mempunyai fitur rekaman pada telepon kalian, kalian dapat merekam pada aplikasi bawaan handphone kalian. Dan untuk mendapatkan audio seperti pada telepon, kalian harus membutuhkan aplikasi yang bernama Lexis Audio Editor. Dan cara membuat menjadi audio telepon itu seperti ini. Dan ya di sini kita menggunakan aplikasi yang bernama Lexis Audio Editor untuk membuat suara seperti suara telepon. Yang caranya pertama kita open dulu. Ini ada tulisan open, kita tekan dulu dan pastikan kalian sudah merecord atau merekam suara kalian di aplikasi bawaan HP kalian ya. Dan di sini saya memberikan nama untuk suara yang saya rekam tadi, yaitu add saja. Dan saya open, lalu ini dia suara saya yang awalnya seperti ini. Lagi ngapain bro? Udah lama nih gak lihat di tongkrongan. Akan menjadi seperti ini nantinya. Lagi ngapain bro? Udah lama nih gak lihat di tongkrongan. Dan ya, yang pertama di sini kita harus cari area kerja kita ya. Yang dimana saya akan memulai video saya itu dari sini hingga sampai sini. Jadi yang ada icon kayak pin gitu kita geserkan saja ke area kerja kita. Dan lalu untuk membuat efek suara itu kita tekan saja tombol 3 ini. Yang ada 3 kotak 3. Lalu kita pilih efek dan ke equalizer atau amplifier ya. Dan kalian setting aja seperti ini, yang dimana 2000-nya dan 16.000-nya itu penuh dan yang lainnya turun semua kosong atau min 20 dB. Dan untuk preamplifiernya itu kalau suara kalian itu besar ya, jadi kalian turunkan saja. Kalau suara kalian pada rekaman itu kuat ya, kalian tinggikan saja. Dan kalian coba-coba aja dengan cara play di sini. Lalu kalian tekan apply. Dan kalau di suara kalian ada noisy kayak suara mengganggu gitu, kalian tinggal tekan yang 3 ini dan kalian pilih ke effect dan noise reduction dan kalian apply saja. Dan kalau suara kalian kurang kencang lagi ya tinggal pergi ke tombol 3 lagi, ke effect, ke equalizer atau amplifier lagi, ya tinggal besarkan preamplifiernya. Dan kalau kalian sudah puas dengan suara kalian, tinggal save add tempat bercakap gitu ya. Dan selesai. Selanjutnya yang kalian butuhkan adalah penyediaan videonya. Yang dikarenakan audio dan musiknya nanti itu santai, jadi kalian harus menyediakan footage yang santai juga boy. Boleh sih kalian menggunakan footage yang bergerak cepat, namun kalian harus mempunyai frame rate yang tinggi dalam perekaman untuk melakukan slow-mo nantinya. Ataupun kalau kalian tidak mempunyai perangkat untuk mengambil video dengan frame rate tinggi, kalian hanya perlu men-shoot atau membuat video dari objek yang bergeraknya santai. Seperti video saya tadi,
itu sebenarnya tidak di slow mo, namun ya saya gerakan lambat saja dalam kursor videonya. Dan sekarang sudah ada audionya, sudah ada videonya. Langsung ke video editing. Boom. Dan di sini untuk editing videonya saya menggunakan aplikasi yang bernama KineMaster, dan kita tekan saja tombol icon plus ini, lalu kalian pilih aspek rasio 16:9 dan kalian masukkan video kalian dengan cara tekan media, lalu kalian pilih video kalian. Dan awalnya kalian cari saja di mana kalian ingin memulai videonya ini. Misalnya saya dari sini ya, dari sini ingin mulai videonya, lalu kalian tekan videonya. Setelah itu tekan icon gunting ini dan pangkas ke kiri. Setelah itu kalian masukkan audio kalian dengan cara menekan audio di sini dan pilih audio yang sudah kalian edit tadi yang saya namakan add tempat bercakap, dan tekan icon plus. Setelah masuk audionya, kalian cari lagi dari mana kalian ingin memulai audionya. Saya ingin memulai audionya dari sini, jadi saya tekan audionya, pangkas, lalu pangkas ke kiri lagi. Setelah itu kalian geserkan audionya ke awal video dengan cara menekan lama audio lalu geser saja. Setelah kalian sudah memiliki audio dan videonya, pastinya kalian harus memasukkan musiknya dengan cara ya audio lagi, masukkan audio. Setelah kalian masukkan musik, sudah kalian masukkan audionya, sekarang jadinya seperti ini. Yang dimana kita pastinya waktu ada dialognya kita ingin mengecilkan dari musiknya ya, dengan cara tekan musiknya di sini. Lalu kalian pilih icon ketiga ini. Kalian cari di mana audio kalian habis atau suara dialog kalian habis, lalu tekan icon plus ini. Lalu kalian majukan beberapa frame di sini, lalu tekan lagi icon plusnya. Dan untuk tanda sebelumnya ini kalian turunkan hingga 20%. Dan begitu pula dengan keyframe yang pada awal audio musiknya, kalian turunkan 20%. Dan kalian centang saja. Dan hasilnya seperti ini. Lagi ngapain bro? Udah lama nih gak lihat di tongkrongan. Jasad. Ini mana suara musiknya itu pelan, tapi suara audio kalian itu terdengar jelas. Dan untuk habisnya di sini Juga editor. jadi kencang lagi. Dan setelah kencang lagi, kita ingin menambahkan seperti bacaan-bacaan gitu ya, dengan cara tekan setelah habis audio kalian, tekan lapisan dan pilih teks. Di sini saya ingin membuat nama tulisannya tuh yaitu editor. Pilih. Dan di sini saya akan mengubah fontnya terlebih dahulu dengan cara menekan AA ini. Dan saya menggunakan font ini Statliches Regular. Dan kalian atur saja di sini ukurannya dan kalian beri animasi masuk yaitu memudar, dan kalian ubah speednya menjadi 1,5. Jadi videonya itu seperti ini nantinya di ujung videonya. Yang dimana pada saat musiknya naik lagi itu muncul tulisan yang bertulisan editor. Karena habisnya di sini kalian tekan video kalian dan lalu klik pangkas ini dan pangkas ke kanan. Jadi video kalian hanya sebatas ini. Dan untuk menambahkan teks subtitlenya di saat kalian berdialog, yaitu kalian pilih saja di mana kalian berdialog seperti ini. Lagi ngapain bro? Nah, itu bacanya lagi ngapain bro. Jadi kalian tekan saja lapisan lagi, tekan tambah dan tambah teks di sini. Dan kalian tuliskan apa yang kalian dialogkan, seperti lagi ngapain bro gitu.
dan pilih. Dan nantinya di sini ada teks kalian. Yang pastinya kalian samakan ya dengan suara kalian. Lagi ngapain bro? Nah, misalnya lagi ngapain bro, habisnya di sini lalu kalian teks kalian itu kalian gunting saja dan pangkas ke kanan karena sudah habisnya batas itu kan. Lagi ngapain bro? Nah, untuk teksnya ini biasanya itu berada di bawah, jadi kalian geser saja ke bawah. Dan biasanya kecil juga ya. Kalian atur aja. Dan untuk fontnya itu kalian menggunakan di sini font miring. Dan saya menggunakan ini Robo Kondensan Italic. Dan mengubah warnanya menjadi biasanya itu kuning ya. Ya seperti itu. Dan untuk teksnya ini untuk teks awalnya saja ya. Untuk awal video, untuk pertama kali teksnya itu kalian beri animasi masuk yaitu memudar. Yaitu kalian lambatkan 0,5 dan jadinya akan seperti ini. Lagi ngapain bro? Nah, untuk selanjutnya kalian tambahkan saja teksnya. Ya, seperti itulah video cara membuat video seperti tempat bercakap. Jika kalian suka dengan video ini, silahkan subscribe, like, dan share kepada teman-teman kalian. Dan jika kalian punya saran ataupun request untuk video tutorial selanjutnya, silahkan tulis di kolom komentar. Saya Tegar dari channel Tegar Boy. See ya.